Mejuah-juah man bandu kam kerina orang tua si ikelengi kami. Kam kerina Saitun GBKP si tetap setia bergabung i bas channel YouTube kami enda. Mejuah-juah nande bapa turang ras senina. I bas berita mejuah-juah si ipeseh kami man bandu, kam pe kerina mejuah-juah i bas ngaloken perkuah ate Tuhan i bas kegeluhenta. Mari alu semangat ras kesehaten si bereken Tuhan man banta, gegeh si bereken Dibata man banta, sipakeken lako banci sirenungken Kata Dibata si menjadi bahan PA Saitunta i bas minggu enda. Sope ipeseh kami renungen enda, gegehta tetap i bas Dibata nari, kepentaren si bereken Dibata maka lit enda gegehta lako banci erberita kerna Ia. Mari ras kita ertoto. Ajari kami tetap, o Tuhan, baik i bas ngataken bujur ras mensyukuri kerina kai si berekenNdu man kami. Bage pe lit gegeh kami ras pemeteh kami, i bas kami nehken ras ngaloken bage pe ndalanken KataNdu. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amen. Kekelengen kami kam kerina orang tua kami, mari sioge Kata Dibata si menjadi bahan PA Saitunta minggu enda, Yohanes pasal 9 ayat 1 seh ku bas ayat 7. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Ipepalem Yesus sekalak si pentang tubuhna nari. Asum Yesus erdalan, idahNa sekalak si enggo pentang tubuhna nari. Nungkun ajar-ajarNa nina, "O Guru, dosa ise nge erbahanca maka ia pentang tubuhna nari? Dosana ntah dosa orang tuana?" Erjabap Yesus, "Ia pentang labo erkiteken dosana, bage pe labo erkiteken dosa orang tuana, tapi gelah teridah kuasa Dibata i bas geluhna. Kita harus ndahiken dahin si nuruh Aku sanga terang wari denga, sebab reh me gelap, janah paksa si e ise pe la ngasup erdahin. Asum Aku i bas doni enda, Aku me terang doni." Kenca ikataken Yesus si enda, iciduriNa taneh, iadukNa taneh ras cidurNa e, jenari idampelkenNa taneh e ku mata kalak si pentang ndai. Kenca bage nina Yesus man bana, "To erduhap kam ku kolam Siloam." I bas cakap Heber Siloam ertina isuruh. E maka lawes si pentang e erduhap, janah asum ia erduhap mulihken ia erpengidah matana. Cibarenda me pengogen Kata Dibata si enggo iogeken kami si jadi renungen i bas kita ngikuti PA Saitun minggu enda. Si menjadi tema i bas PA Saitunta kekelengen kami kerina e me kap, Yesus erkuasa nandangi daging gula. Salam mejuah-juah, damai sejahtera tetap lit i bas kerina kegeluhenta. Salam damai di hati, nemani kerina geluhta. Kekelengen kami kam kerina orang tua kami. I bas kita ncibalken perukurenta, megati kal kita salah caranta ncibalken ranan, pengenen, bage pe perukurenta. Selaku manusia kita, adi la kin kita tetap erpenggurun, ersukuten man Tuhan, banci saja kehidupan kita selalu dikuasai apa yang kita lihat, apa yang kita pahami, dan apa yang ada di dalam relung hati kita. E maka, enggo pe kita tek ntah pe erkiniteken man Tuhan, perlu kal kita tetap ipersingeti, gelah ula salah caranta ngenen, gelah banci si e mbari perukuren erpalasken uga Dibata ngajari kita. E maka i bas kita ngikuti PA Saitun minggu enda, tentuna ibabai kita perlu rusur si inget, gelah kita nggeluh i bas doni enda, i bas makeken kerina si lit i bas ringring-ringring si lit i bas kulanta enda, ate Dibata jangan salah mempergunakan kita. Tapi kekelengen kami perlu tetap kita mengingat bahwa kai pe si lit i bas daging kulanta enda, kerina enda lit kuasa Dibata si ngaturkenca. Jadi kalak si erkiniteken lanai banci ngataken, "Ateku, adi baginku nge, adi kulangku nge, kai ka kin maka kalak ngeranai ateku je?" La kal kepeken banci ranan si e si pedarat i bas kita nggeluh ras Dibata. Kita hidup di dalam Tuhan, apa pun yang kita miliki bukan milik kita, tapi milik Tuhan seutuhnya atas daging kula si imiliki kita. Enda me sebagai penaruh man banta guna masuk kita ku bas perikopta enda. Sada hal si perlu siidah i jenda, arah bahan PA Saitunta minggu enda, emkapen, uga Dibata erkuasa nandangi daging kulanta. Gelah enda mbabai kita berpikir, "Oh, ternyata daging kula kami bas doni enda si ijadiken Dibata, rikutken tempas Dibata, meherga kal kerina akap Dibata." Perikopta enda ngajarken kita uga Dibata ketika Dia berjalan. Lit i je ijumpaina kalak si pentang mulai tubuhna nari. Adi lit kenca kalak pentang, lit kenca kalak cacat, lit kenca kalak si berkebutuhan hidup di dunia ini, masa pelayanan Tuhan Yesus teridah kal e bahwa kalak menjas itu, nuduh, menghakimi, memberikan pernyataan yang salah. Yang perlu diluruskan adalah paradigma cara pandang kita. E makana kalak si nterem termasuk ajar-ajar Yesus. Dosa ise makana banci bagenda ia? Dosana kah atau dosa nande bapana? Ini penghakiman. Kegeluhen manusia si lit i bas doni enda la hakta mbereken penghakiman kepada orang lain. Karena kita hanya manusia biasa yang penuh kekurangan dan nggeluh kita dalam ketidaklayakan kita. La wajar kalak si tek man Dibata menghakimi orang lain. Ketika kita mengatakan orang lain itu erkiteken dosa ise, kita si ngataken e la kin lit dosanta? Bercermin kita tentang diri kita. Maka mbiar kal kita ngatakensa, "Ah, erkiteken dosana maka baga." Kam uga kin kalak bujur kal kin kam maka pang kam ngatakensa bage? Bagem kira-kira pernyataan Yesus enda. E maka Yesus i jenda menekankan bukan masalah dosa siapa, tapi Yesus menjawab dalam ayat 3. Ia pentang labo erkiteken dosana, bage pe labo erkiteken dosa orang tuana, tapi gelah teridah kuasa Dibata i bas geluhna. Perlu sigarisbawahi. Kuasa Dibata teridah i bas kegeluhen kalak si kekurangan. Artina kekelengen kami, kuasa Dibata e banci teridah dalam bentuk apapun yang terjadi dalam hidup kita. Baik banci arah kesusahan hidup, persoalan ekonomi, anak la bagi ukur, kematen ras si debanna. Kalak si ngenanami hal-hal si bagenda di mata Tuhan itu adalah orang-orang pilihan yang akan Dia persiapkan untuk ncidahken kemulian Dibata, bahkan kuasa Dibata erkuasa bas ia. E maka perlu siinget uga beratna pe persoalan kehidupan kita, la pernah curna geluhta ban Tuhan. Tapi justru Tuhan mengangkat harkat ras martabat kegeluhenta, gelah ermulia Dibata i bas kai si inanami kita si pagit e pe i bas geluhta enda. Ada saatnya Dia menolong kita. E maka ula kita gampang terlalu menodai pemikiran kita, menodai kuasa Dibata e arah pemahaman si salah i bas geluhta. E maka selanjutna si idah i bas paksa enda, ayat 4, ayat 5, kita tidak diajak oleh Yesus untuk berbicara, menilai, dan menghakimi orang lain. Tapi Yesus mengajak kita, termasuk murid-murid-Nya, selagi kesempatan masih ada, teruslah berjalan dalam terang itu sendiri. Ise kin terang e? Yesus katakenna, "Aku me terang doni enda. Nggeluhlah i bas Aku, ikutken kata Dibata si Kupeseh, gelah ula kam memakai waktu, kesempatan, bahkan mulut kita untuk berbicara tentang klaim si ibereken man kalak si deban arah menghakimi kehidupan orang lain. Itu bukan bagian kita, bagian Tuhan untuk memberikan penghukuman ras si debanna, e mutlak otoritas Tuhan. Tapi bagian kita adalah belajarlah hidup bersama terang doni e, e me Yesus Kristus." E maka kenca enda ikataken Yesus pengajuk man ajar-ajar bage pe kalak si nterem. I bas ayat 6 seh ku bas ayat 7, Tuhan menunjukkan kemahakuasaan Allah-Nya. Bagin Dibata icidahkenNa i je. Kuasa si icidahken Dibata nandangi daging kula kalak si pentang mulai tubuh nari adalah Dia memberikan kuasa dengan cara kai di luar logika manusia. Ise kin kapndu banci bas doni enda? Buatna cidurna, aduk ras lumpur, ntah pe kubang nina, e maka dampelken ku bas mata kalak si pentang ndai. Sehebat apapun kemajuan teknologi di bidang kedokteran, ntah pe paramedis, langa ngasup menandingi kuasa Tuhan dalam proses penyembuhan. Enda me kuasa Dibata si idaramindu, uga maka kuasa Dibata e erkuasa bas kita. Ini kita melihat dengan mata rohani kita, bukan kita melihat cara Tuhan bekerja dengan akal dan pikiran kita, tapi mata rohani kita melek untuk melihat cara Tuhan bekerja dalam kuasa-Nya menyembuhkan orang yang buta. Bage ka pe kekelengen kami selanjutna ikataken erpalasken perikopta enda. Uga ibabai kita enda teridah uga Yesus memerintahkan orang yang sembuh, "Pergilah. Ikutken kai si kataken Tuhan, erduhap kam bas kolam Siloam." Ternyata terjadi mujizat dan kuasa Tuhan bagi orang yang dianggap berdosa, bagi orang yang dianggap najis. Ternyata ada saatnya ketika Tuhan berkehendak ras berkuasa. Lit kesembuhan, penyembuhan hati, pikiran, ras bisa menerima kehidupan yang layaknya menurut manusia itu sempurna. Tapi kalak si pentang mulai bas tubuh nari, amin pe pentang matana, tapi dia sempurna perukurenna i bas Tuhan. Bagem kuasa Tuhan erdahin bas ia. Boleh dia cacat ataupun lit kekurangenna, tapi arah kinitekenna maka dia bisa disembuhkan. Kita sempurna kegeluhenta, la lit kai pe si kurang ibereken Tuhan. Tapi megati cara pandang kita, kita cacat rohani di mata Tuhan. Ula kal kepeken kita bage kegeluhenta kerina. E maka arah kita ngikuti PA Saitun minggu enda, ibabai ras ipersingeti kita alu bage. Bage pentingna pengajaren Yesus mengubah hidup kita. Tentu genduari, uga dage kita erdiate nandangi kalak si berkebutuhan khusus. Apakah kita sama dengan orang Jahudi? Menyingkirkan, tidak peduli, menganggap mereka itu dosanya. Ternyata kehidupan kita la bage ajaren Yesus man banta. Ajaren Yesus man banta sama ketika Yesus peduli kepada orang buta sejak lahir. Peduli dan belas kasihan dan berbuat menyembuhken kalak si lit kekurangenna ndai. La gia kita ngasup menyembuh orang-orang yang berkebutuhan khusus dari segi fisikna, tapi kita banci mereken kesembuhan bagi jiwa dan raganya. Kita peduli dan mengasihi mereka. Jangan pinggirkan, jangan klaim, jangan hakimi mereka. Tapi ban maka mereka, kalak si berkebutuhan khusus enda, merasa mereka juga penting dan diperhatikan hidupnya. Arah kita peduli nandangi kalak berkebutuhan khusus e, berarti kita mensyukuri kai si terjadi i bas kegeluhenta. Kerina kalak si memiliki berkebutuhan khusus bukan berarti Tuhan tidak berkuasa atas diri mereka. Dari kekurangan kesempurnaan fisik mereka, tapi mereka memiliki kesempurnaan di mata Tuhan dari segi kacamata keberadaan mereka di mata Tuhan. Karena i bas daging kula kalak si berkebutuhan khusus, Yesus erkuasa tetap man daging kulana. E maka kita pe menghargai, menunjukkan sikap empati dan peduli kita dan mengasihi mereka, sama ketika Yesus mengasihi kalak si pentang i bas perikopta enda. Bage ka pe tole i bas bagin berikutna. Adi kita memang peduli erdiate nandangi kalak si berkebutuhan khusus, ini labo ngerana kita terjeng ngerana ngenca. Kepedulinta la terjeng bas rananta. Tapi aksi apa yang bisa kita lakukan? Gereja GBKP lit wadahna. Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas, Alpha Omega. Si kin melala kal perlu kita perhatikan. Buktina kita kepate, peduli, empati terhadap orang-orang yang berkebutuhan khusus, lit wadahta untuk memberi diri bagi mereka. Mereken kengasupenta. Kai banci silakoken melala kal. Adi sieteh kai si perlu silakoken, silahkan genduari kontak ke Alpha Omega, kai si banci sampati kami. Kerna kebutuhen nandangi anak-anakta, kekelengenta, senina dingen turangta si tading i Alpha Omega. Aksi ini dilakukan bukan terjeng dipahami, tapi dilakukan dan dilaksanakan. Enda me si menjadi arahan i bas PA Saitunta. Janah i bas kita ngikuti PA Saitunta enda, lit telu si menjadi diskusinta. Si pemena, uga caranta ngergaken daging kulanta arah e teridah kuasa Tuhan. I bas kita ngergaken daging kulanta enda janah i bas daging kulanta enda erkuasa ras ermulia Tuhan, salah satunya adalah mensyukuri terhadap apa yang ada di dalam tubuh kita. Ula pernah kita kecewa terhadap apa yang kita miliki, si lit i bas daging kulanta enda. Adi geluhta la gedang gendek, bas gendek e pe daging kulanta e sisyukuri. Adi daging kulanta mbor, bas mbor daging kula e pe sisyukuri. Adina igungta pesek, ula kita minder. Kerina si lit bas daging kulanta e satu hal yang perlu kita syukuri. Meriah ukurta ngaloken uga kita litna, malem ateta sebab kai si terjadi i bas daging kulata bukan kebetulan, tapi bagian cara Tuhan mpermuliaken ras ncidahken kuasaNa Ia arah daging kulanta. I bas litna kita memiliki kekurangan fisik la gia sempurna, tapi Tuhan tetap ermulia i bas kerina kecibal kegeluhen ras daging kulanta enda. Mensyukuri adalah salah satu cara kita mpermuliaken Tuhan i bas daging kulanta. E maka kekelengen kami, selain daripada mensyukuri, i bas daging kulanta enda, apalagi kam kerina orang tua kami si enggo memasuki usia zaitun. Tentu melala nge enda pinakit si erdenden i bas daging kulandu. Pinakit e si la bagi ukur e i bas daging kulanta enda, ula sempat curna Dibata. Tapi dalam hidup, dalam penyakit kita itu, kita tetap mensyukuri. Sakit pe aku bagenda, Tuhan, la tadingkenNdu aku. Bereken gegeh man bangku. Ketika doa kita, harapan kita, semangat kita untuk Tuhan, e dalinna kita mpermuliaken Tuhan. Ula kita lanai erkiniteken man Tuhan erkiteken daging kulanta sakit penyakit lit bas kita. Tapi Tuhan mengizinkan lit pinakit e i bas kita, gelah kita la bene kendali dalam iman pengharapan kita kepada-Nya. Penyakit itu terkadang Tuhan pakai untuk menunjukkan kuasaNa nandangi dirita, termasuk man doni enda. Sebab Yesus hadir bagi dunia ini, mengalahkan penyakit dari kedatangan-Nya ke dunia, memenangkan jiwa-jiwa yang tetap percaya kepada Dia. Nomor dua, engkai maka lit denga kalak si langa ngasup ngaloken keberadaan anak si tubuh berkebutuhan khusus? Erkiteken la kita ngasup, cara berpikirta e, paradigma kita, cara pandang kita menurut orang Jahudi ndai, si aminken bas geluhta. Ise si berkebutuhan khusus, cacat secara fisik, dosa ise nge? Kai nge erbanca maka bagenda? Mis kita berpikir dengan logika kita. Tapi i bas paksa enda, bukalah mata kita, apalagi itu mata rohani kita. Sebab perikop kita mengatakan, adi lit pe kekelengenta, keluarganta si berkebutuhan khusus, tah pe cacat fisik ras si debanna, Tuhan mengizinkan itu dengan catatan apa yang akan Dia berikan melalui kekurangan yang terjadi bas keluarganta e. Tunggu dengan iman, tunggu dengan pengharapan kepada Tuhan. Nantikan cara Tuhan bekerja dan bertindak. Em dahinta genduari. Nomor telu, ban aksi guna ncidahken maka kita ngaloken ras mendukung anak-anakta si ilayani i YKPD Alpha Omega, gelah anak-anakta si tading i je banci mengembangken potensina. Anak-anakta si tading i Alpha Omega, maka banci ikembangken potensinya, sangat dibutuhkan para pengajar, para pendamping si memiliki skill untuk mendampingi anak-anakta si lit bas Alpha Omega. Salah sada dukungen si banci sibereken adalah memfasilitasi anak-anakta enda, gelah banci dalam keterbatasan mereka, lit si banci enda memberikan support, bekal, arah pendampingan ras pendidiken si ibereken man anakta enda. Jadi i jenda banci kari sipantau ku Alpha Omega, gelah dalam bidang kai banci sisumbangken ku je, endam aksita i bas kita ngikuti PA Zaitun i bas minggu enda. Endam kata Dibata si banci bereken kami, i ja kurang lebihna ula tama-tama ku ukur nande bapa turang ras kekelengen kami. Tapi tama kemulian i bas gelar Tuhan si nemani kita, ras kita ertoto. Ajari kami tetap mensyukuri ras pe nggejapken perkuah ate Bapa. Bahan maka kataNdu si jadi persinget man kerina kekelengen kami orang tua kami Saitun. Nambahi semangat mereka, erbanca lit gegehna, erdiate kepate ia nandangi kai si terjadi bas kegeluhen enda, arah kekelengenna mpermuliaken Kam, o Tuhan. I bas Kristus endam pertoton pengarapen kami. Amin.